Алдымен су үш, жалқаулықты тастаймыз, жаттығуды бастаймыз. Сәлем досым, теледидар алдында отыра бермей. Қане, бізге қосыл, бірге шынағайық. Әдеттегідей денемізді ұйқыдан оятып алайық. Ең алдымен жеңіл секіреміз, асықпай бір қалыпты. Қане, кей, он рет. Бір, екі, үш, 4 5 6 7 8 9 10 Жарайсың досым, ал енді серкіту жаттығын жалғастырайық. Екі қолымызды белге қойып, оңға бір, солға бір басымызды айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді оңға қарай айналдырамыз. Қолымызды осылай ұстап, оңға бір, солға бір, алға бір, артқа илейміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді жылдамды қосамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Белімізді оңға бір, солға бір айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді жылдамдық қосайық. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Қолымызды созамыз, алақанымызды ашып жұмамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді жылдамырақ жасап көрейік. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді одан да жылдамырақ жасап көрейік. 1 2 3 4 1 2 3 4 Қолымыз белімізде жоғары көтеріп түсіреміз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді жылдамырақ жасап көрейік. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Жарайсың досым, ал енді аяққа арналған жаттығумен жалғастырайық. Кілемге жатып, аяғымызды көтеріп, велосипед тебеміз. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Ал енді жылдамырақ жасап көрейік. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Жарайсында достар, пайдалы ашылы ақпаратқа назар аударайық. Достар, таңғы ас кезінде бір жұмыртқа жейтін болсаңдар, ағзамыз бактериялармен белсене күресе бастайды. Жұмыртқаның зарозы есте сақтау қабілетін жақсартады. Шашымыз мен тырнағымызды қатайтады. Спортшылар жұмыртқаны көп жейді. Енді кезек биде, қолымызды белге қоямыз. Оңға бір қараймыз, солға бір қараймыз. Thank you.
келесі кездескенше сау болыңдар.